Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okjari iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan tongan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adomgi thaujal nizari wari asi athoibu mapu Buddha Devagi wari dagi lauthokpani athoibu mapugi mamal yamlaba paujel kaya marum lay paujel sing adugi maraktagi ama oiriba thawai panba pumnamak siba nai adu sibagidamakta ka hena waningai oide haibasida yumpham oiba macha kainarabi nupi ama khakki wari ni pukning hakchang khudingmak ithak hogdaba iselgum thamlabadi pukning ing tappa phangani awaba kokani haiba paujel ama wari asina piri matam amada inak khunba nupa ama leirammi nongmagi numitta ikhang khanghoudana mahaki matam kuina tungkhat charaklaba sana pumnamak ut onduna leiramba thengnakhi madu urubada mahak swai laukhi mathwai nungaitabadagi mahak anaba haibado oikhi mahak nabagi pau tabada magi marup amana magi mayumda anaba hangba lakhi karidagi mahak naribano haibadu maruptuna khangki maru lukthaduna wakhal taururaga mahakna sumna hairakhi naral lay haiba ai khangi adubu karidi kanari karigumba afaba thabak amatana nangna nangi naral na thum sijinaba ngasi phawba leitri tungsinduna paisinduna asum thamlabadi sanasu oisanu uttagi kari hena pharibage aina hairibasi nachungdaba tawgano natin yothaduna munna khantho kaithela chatlaga phida ama tingthoktuna utsing adu ningthina paisinduna thamlaga nangna yonsinaba saduna phamu magi marupna haiba adumak mahak tawrammi mahakpu masak masa khangba yimlon kaironaba singna mangonda hangki karinu nangna utpu yolibasibu aina aigi pot laibinaba yonjaribani mahakna khumki ngaihak leiraba matungda Krisa Gautami haina kaubi laisabi macha ama magi potpham mapa landuna chatlammi mahak mama mapa leitabata natana kham thengnasu lairarami ina khunba nupa aduna tawriba thodogdu ubada mahakna haikhi karigino ipa ibungo sana lupa pumnamokpu namangda paikhatuna yoliba ngaksanarba nupaduna khumki ibema chanbiduna nangna sana lupadu aingonda khusinnabirabadi phakranida Krisa Gautamina utkhubam ama lokhalammi utsing adu hanagumna sana olammi ina khunba nupa aduna khanki nupi macha asi achamba mi nate haina singaduna macha nupa gidamak mahakpu luhongduna laurammi Marai Bakthirabi Gautami Chahi Nauna Lukhrabi Oikhi Machanupa Amatang Phangjakhi Madusu Siraduna Asiba Machadu Puduna Mahakna Laikai Yumthong Yaina Chatkhi Amasung Machagi Damak Mingonda Hidak Koihang Hanglammi Mina Ngangakhi Nupi Asi Wakhal Choire Magi Machanupadi Sirabani Akonmada Krisa Gautamina Nupa Ama Thengnakhi Awabana Thumhatkiduna Taibang sebat narabi nupi adugi matau yengba ngamdraduna nupa aduna mangonda takpirakhi ngai khoi ibema aina nangi nachagi hidak piba ngamde adubu aina khangba maiba amadi lei mahaknadi soidana ngamgani asi haina haraklabada haraubana ngauraduna nupi aduna hangjakhi mahaktu kanano kadaida leibage chandi heiba ibungo aingonda amukta takpiyo Nupa aduna khumki Sakya Muni gi mafamda changjau mahakti khangdaba udaba leitabani mahak thinthaba tawdana Sakya Muni haina khangnaba Buddha Devagi manakta lakhi amasung kapcharakhi Gurudev aigi isasi hingatnaba hidak aingonda pinabiyu Buddha Devana mangonda haikhi ai hangam maru khuya amatadi pami
haraukibana khongul tadrabi mahangna madu sungsoi soidana purakani haina wasakhi matam adumaktada budana makha tana takpikhi nangna hangamaru adu macha mawa mama mapa amata sikhiba kaina khiba leitriba imungdagi laurakadabani tolabi krisa goktamina thongjin khuring changjakhi yum amada changlubada mahakpu nungsibiduna imungdugi mina mahakpu taram okpikhi amasung hangkhi kari leibagi ibema nangna ikhoida lakthoktana lakpabu goktamina khudakta khumkhi hangamaru khuya amatang nijagi haiduna lakpani imungdugi nupi amana hangamaru khara lokthok luraga hairai se hangamaru haibado sida leire mahakna nupi duda hangjakhi imung sida mi pong sikhibadi leiteko nupi duna mangonda haikhi ibema ipuroiba sikhiba chahi phadri phiroi sondri loksing soirom labi goktamina ninghanaba leitana atopo imung amada amuk lakhi mahakna imung adugi nupa amada haijekhi ipa ibungo hangamaru khuya amata hapiyu nupa aduna hangamaru meruk tangkhai ama chetna yomduna mangonda pirammi goktamina mangonda hangjakhi imung sigi mi amata sikhibadi leitaba natra magi wadu tabada nupa aduna khungkhi ibema nangonda kari haina tamsige icha ningol marakta icha nupa amatang yaujabani mamaga aigana laigum khanduna yokchabani mahak sikhiduna aikhoi ngauduna leiribani goktamina siba nangdriba imung amata thengnakhide mahangna changluba khudingda mapa sikhiba kuidri mama leikhidawa chahi ondri haiba ngakta thengakhi ningba kairabi krishna goktami makhong thangba thoklamde mahak lambi gi nakalda waman khraduna phamtharami numit changkhraduna mahangna ukhi mayol lamda mai kaya thangannarakpa nong thangum khangan amuk ngan mukmut tauba maingal singda mahakna mamit kuptana yengduna leirammi atenba matamgi manungda taibangbu kupsin khiba mahangna ukhi mangalgumna ngaihak ngalamlaga amuk thuna mutkhiba migi punsi amasung migi maraibaki maramda mahangna khanthakhi mahangna pukning choithoktana wakhal tawrai aisi kayada isagi oijabata yengliba siba haibasidi aitagi saruk natte mi khwai pumnamakini krishna goktamina asiba masagi hakchang adu umangda phumjilamlaga buddha devigi manakta halakhi migi pukning ubangamba mabungona mangonda takpikhi ibema telaba thawai panbagi mapokni taibang pansida awaba lei ahal haiba leite naha haiba leite siba haibasi thawai panbasingi hauna sani sabu sahat phamda singduna pubagum sanaba mari mata singna thamoi kaina tengtharabasu mi pumnamak asibana mathang puduna chatkhiba ngaktani ayamba matamda khalambaga tholakpaga managande yamna ningba kaini ngaini yengu masi taibangi phibamni apamba thadokadabani pukningda ing tappa pibra haibabu pukningda ing tappa pibra haibabu chintana migi pukning amasung hakchangi awabadum hengal halle siraba matungda migi marai bakti mahakna hinglingai da tauba aphapata thabaksingna lepkadabani phana tauraga mapok phana pokpa phatraba miduna hanthana pokpa atopa migi asoi angamda thigatuna toina wakatpa hona jaman mapa charuduna mahai yanba mi uraga khoirang khoisauba amasung thawai waganba ingna panba ngamdanabagi haurakphamni pukning hakchang animak ithak haugdaba ichelgum thamlabadi pukningi ingtapa phangani amasung awaba kokani